Francisco Storm, el propietario de la perrita Florcita, que fue rescatada por una activista por la defensa de los derechos animales de Villarrica, se expone a una pena excarcelable de hasta 2 años de prisión, esto por haberla dejado abandonada en una situación de abandono. La denuncia, esta la radicó la misma Dirección de Defensa y Bienestar Animal de Asunción, que intervino luego de que el propietario inició acciones legales para tratar de recuperar a su perrita. Recordemos que la activista que rescató a Florcita, Angélica Aranda, fue denunciada ante la Fiscalía por apropiación. Es voluntaria de la Sociedad Protectora de Animales de Villarrica, SPAP, organización que le respalda ante el eventual proceso penal que podría afrontar. La activista animalista había acudido a la casa de Francisco Storm en la compañía Costa Espinillo de Villarrica ante una denuncia de maltrato de un animal. Según la voluntaria, tras constatar la situación de abandono de Florcita, el propietario entregó voluntariamente a la perrita, pero días después radicó la denuncia por apropiación ante el Ministerio Público. A ambos casos, el de apropiación y el de maltrato, están a cargo del agente fiscal de Villarrica, Osvaldo Mora. El representante del Ministerio Público indicó que recién están tomando las testificales y aún no hay imputación, en tanto que la Sociedad Protectora de Animales espera que se desestime la causa contra la activista Angélica Aranda y que pronto Francisco Storm sea imputado por maltrato animal. La ley número 4840 de Protección y Bienestar Animal tipifica el maltrato y establece una pena de hasta 2 años de pena privativa de libertad o multa. Florcita, perra de la raza Pitbull de 3 años y 6 meses de edad, se está recuperando satisfactoriamente. Fue atendida y sigue bajo cuidado de la veterinaria Julia Tomás, también de la Sociedad Protectora de Animales de Villarrica. La Fiscalía pidió a la Dirección de Defensa Animal que se designe un hogar provisorio para Florcita y la medida de protección sería dada a la médica veterinaria Tomás, según lo que había adelantado el fiscal Mora.